Sagada 104.7 FM. Mun kasing takuamin ay mun ibingay, iskanta, liwliwa, yadama. Dak kayo ng biyag di Radyo Sagada. Dong ay si Dong Ilahay sa lidumay. Naimbag nga malam kadagti agdidengag itang aldaw ti Huwebes, Abril 23. Time check at eksakto nga at dati 15 minutes sakbay ti oras ti alas 5. Kata untayo pagsaritaan iti kaingin iti Rehiyon Cordillera kanda dumapay nga upland areas ti Pilipinas. Kata napatag da ito'y topiko gaputa saan laeng nga farming practice ti kaingin no dikat pa sa ti kultura ken panagbiag dagiti na insigudan nga umili. Iti da ito'y programa ket makadkadwak ni Partner Rafi. Partner Rafi? Naipagkamalang ko na yung mga kapsat ko dito aming atong tungkol dito rate sa gana 104.7 FM. Umuna kapagayam kata entayurugyan iti saludsod nga anya ba ti kaingin? Anya ba ti makunkuna nga kaingin Partner Rafi? Okay. Akay niya iti kaingin kat dito mga tinakasimpo iti indigenous knowledge kagayan ng kakapsat. Indigenous knowledge system practice, anak. Gaputa iparang dagiti na indakla na panakaamo kan kaugalian nga agrikultura dagiti umilya na ipasa manibuti ka dagiti naglabas nga generasyon. Iti kaingin wenno dagiti panagputol, wenno panagdagkat, wenno panagputol, wenno panagpor na parang paisagana para itimula para bidin iti papang iti pakaamon iti tiyempo kagayon. Iti kinapigsa iti tapno iti kinapigsa kita kawin mo nung panagmuna iti nagduduma amulan kan panag pabakunang manon iti talon wenno dagat kaya iti agmula ken iti bayan iti dagat tapno agpapigsa manon nakasilpo mo iti kultura gagayem iti pamatikan na panagtitinulong iti komunidad iti trabaho iti panagmula ket masansan may tulong babang kanag iti ritual na ugali ken tutungtong wenno maarami iti nasaya at awagas ti kaingin ket mangipakita iti kasano ti IKSP nga munada niya at pagtikunan iti pagkaamo iti nabaklang iti paglawlaw biag ken panagraw iti tinatawag iti kagan. Basta kagayam niya iti itsura na iti kaingin iti para ka iti indigenous people particular iti Cordillera. Partner ba ina niya kay di mailayo On your partner Rafi. Kata iti Cordillera ti kaingin wenno slash and burn farming kata may sa tradisyonal a sistema ti panagtalon iti upland wenno nangato a paser ti Cordillera nga aramiden dagiti indigenous peoples no sa dinno ket karaman dagiti sumaganad. Panagdalus iti kabakiran wenno karuutan na kadawyan ket secondary growth wenno sa dinno ket palawa ti panagdakkel ti mula saan apati dogo. Panagpuor kadagiti mulmula tapno makapatao ti dapo kas abono. Panagamula kadagiti apit kas iti upland rice, mais, kamote ken dagiti beans. Sana kas kadagiti makadadaol nga pamayan no di ti traditional a Cordillera kaingin kata pa sa ti indigenous knowledge kas kun nati inbaga ni Rafi nga iwanwan iti dagiti sumaganad.
Dagiti lintag ti kaugalyan, seasonal cycle kan panang respeto iti forest generation wenno panagsaya at manen ti bantay wenno daga. Kaya't nasa uwan, nakasilpo dayto iti kultura, panagbiag kan panagaywan iti daga. Para iti sumaruno sa lutsod. Kat anya nga road partner Rafi mat dagiti luglugar nga mga aramid iti sistema ti kaingin dito'y Cordillera. Gagayong kakabsat, dagiti mga aramid pala ang kadagiti kaingin na niya, iti party iti Cordillera, kat tinadyo iti katawyan na mararamid iti ito pa sa iti Cordillera kat nanguna iti nangatuan lugar. Yan. Mas lingamin iti pangtay Cordillera ito talaga nga nangatunod na ita gagayong kakabsat niya. Nangatungan lugar, kapakilan, tanasin iti pantay at lugar. Yan. Kat manipod dito ay adamot lang iti panagkaingin iti Benguet, Mountain Province, Kalinga, even Apayao, ken abraken da dumapay a probinsya. Dati kat mararami iti ijay kapo iti atu abakir wino pakanti adaga, ama pa rin ang pagkulangan kay nasayaan para kanagiti muna kas iti pagay, kasi dito pagani partner ng katay, iti pagay, mais, kamuti, ken dati yung mapay wino nagiti natnatang kagayon niya. Iti Benguet, Mountain Province, Kalinga, Abra, Apayao, dagita din ay pagkatay entertainment iti kaya probinsya natin kat mararamin matiti kainin ka punta dito ay kat traditional awagas iti panagbiag kat iti indigenous communities na ipasa manipod ka na iti apong da ini mino dagi ay kapututan na ini iti da lugar nga awan iti nalaka ang apatubig wino dagi padanom wino permanente atalon ikaingin kat nagbalin ang praktikal awagas tapno makapagmula kung makaititi pagligan partner anya pa dagiti may nayon tayo partner na yun. Ayan, imbaga man samon partner Rafi amin dagiti luglugar no sa dino kat mga aramid iti kaingin kat dagiti rason kat gapu iti narangkis kapagayam nga kabanbantayan tayo dito'y Cordillera. Kas ko nati inbaga ni partner Rafi, kinakurang ti irikasyon, kasapulan iti panagbiag, cultural tradition, kana limitado nga usar iti panagtalon. Kata sakbay mat nga ituloy mo dito panagtalantan mi iti makun ko na nga kaingin, wano dahito slash and burn, kat adto iti maysa kanta ti
Ayan, kat itultuloy tayo manan, ti panagtalantan tayo kat iti kaingin sistema ti kaingin kat kano nga rod kapagayang kadawyan nga mararami ti kaingin ngano anya nga bulan nga irugida nga agkaingin no nagpuor. Iti Cordillera kat kan kaadwan nga upland areas kadawyan mararami ti kaingin no dry season kagangay abulan para iti kaingin kat Enero agingga iti Mayo. Ti panagdalos ka na panagmaga kadagiti mula kat Enero agingga iti Pebrero. Ti burning stage kat Marso agingga Abril. Ti peak daytoy ti dry months so the dry season. Panagmula kat maudi sa ti bulan ti Abril agingga iti Mayo sakbay nga agrugi ti panagtututo. Kabayatan na mabaling nga agduduma ti oras depende iti kangato ti kasasaad ti panyempo ken dagiti indigenous practices iti sidong ti IKSP. Kata ngarud, anya ngarud partner Rafi dagiti mangtignay ti panagbaliw ti sistema ti kaingin. Partner Maing, kan nagiti aming dudungan, nagiti iti panagbaliw iti kaingin, iti kadagitoy, tanawan, anak. Kat iti panagado iti populasyon, siyempre, aganak ti tao, pumaliw na kita, mabalayan na kita tuma, kasi nga adong iti kasapulan na dagatin makanan. Yan. Iso nga pumasik ti panahon iti paging panaginana iti daga. Kaya nangasawen, kaya di papagayan nga ikat di panag kinapurang ti daga, basit ang mabalin ang pagmulaan kat manglapot iti shifting cultivations. Dagiti lintag iti gobyerno, data iti maysa. Panangsalak ni iti kabakiran ken regulasyon iti panagpuor ken panagdalos ti daga ket mang-stricto no ma-stricto iti kaingin no ma-strictuan ti kaingin moderno nga panagmula di panagusar iti terrencing chemical ken permanente atalon ket mangbaliw iti traditional wagas. Iti dumapay ket iti panagbaliw iti klema na piksaon ay data apo niya iti mapagtalkan at tiyempo. Ayan, akan napiksa atudo ket makaapekto iti panagmula. Iti nayon na pay di jay iti demand ti merkado gagayem. Dagiti manalon kat mabalin nga agmula iti cash crops imbis nga traditional nga mula para iti makan. Iti maudi dito ket iti edukasyon ken panaglayas nya kagayem dagiti ubing ket agsapol iti sabali at trabaho ken basit ti panagaramid da iti panagmola. Dagiti no apay nga nagbaliw iti panawon no kasasaad ken kaingin gagayam ken kakabsat partner Maing anya pay iti mainayon mo pa ijay. Kat awan partner Rafi, dagiti panagbalbaliw kat gapu iti panagadu ti populasyon, panagpalawa ti commercial ng agrikultura, panagbalbaliw ti klima, dagiti paganurutan iti kabakiran, kinakurapay, kan tinapasaya at panagsarek ti kalsada, aming palubos iti panagpalawa dagiti kabakiran. Kas panangituloy, dagiti epekto na kata mairaman ti panakapukaw ti kabakiran kadagiti watershed area. Imadu carbon emissions manipod iti panagpuor panagriga ay ti dagakam binmasit a biodiversity. Kata ti Cordillera kata may saapong akang runaan a rehiyon ti watershed iti amianan a Luzon isu anapateg unay dagitoy nga epekto at ada mataginayon ti tradisyonal a kaingin nga daan iti napaot a panawan iti panakabaybayan no dagiti moderno a panangpili ti na magbalin nga adda a makadangran iti aglawlaw kata sakbay nga ituloy tayo dagiti panagtalantan tayo iti sistema ti kaingin ket adto iti ipaay mipay nga maysa nga kanta.
Time check kapagayam kat eksakto nga alas 5 iti malam kat agsubli tayo manan iti panagtalantan tayo iti sistema akaingin. Pero the partner Rafi. Maaramid mat kaditi kaingin kadagiti daduma apagilyan iti Asya. Bueno, anya ba dagiti daduma nga luglugar iti ruwar ti Pilipinas ang mga aramid iti sistema ti kaingin. Okay, kagayan. Iti iti kaingin ka ti pa-practice dapat lang iti daduma nga lugar kapagaya nga partner na niya. Iti kaingin is not a unique into to the Philippines laeng. It is from the shifting cultivation, kung namat lang niya, it is slash and burn agriculture practice in many parts of the world kung na ijay. Kadeti kat masarakan na iti South Asia countries kas iti Indonesia, Thailand, Laos, Cambodia, ken Myanmar. Dagita iti agpa-practice kadagiti kaingin apo. So no kitaan tayo hanlang iti Pilipinas niya iti mang pa-practice dita. So nga no kunayo nga iti Pilipinas laeng haan lang nga iti Pilipinas no diket adda iti dadto mga countries ya. Kasi bagaktat tayo, Thailand, Laos, Cambodia, and Myanmar. Kan iti South America, nang na iti Amazon region, iti Brazil, kan Peru. Iti Mat Africa, iti party Central and West Africa, kasta iti party iti Congo, basin nga kunada, akan Ghana. Kan iti dadto mapay nga kabanbantayan iti Intiro Alubong nga adan iti communities wino komunidad nga ada iti subsistence iti farming dagagayam ken kakabsat ket kita ket practice damot lang kadagdag itoy nga tataw iti daduma countryside sa papagayam ken kagayam partner maing anya pa iti mainayon ijay. Okay, yes. Dagito dagamin ka ba partner Rafi anya nga pagilyan kata adaan iti kapareho nga kasasaad akas iti narangkis a banbantay dagiti indigenous communities dagitoy nga dili kan limitado mutlaang iti moderno panagtalon kan panagsanggir iti subsistence agriculture kas iti Cordillera traditional sustainable dagitoy a sistema idi napaut dagiti panawon ti panag-ilang ti dagang apektado itan iti deforestation kan panagbalbaliw ti klima. Kas panang ituloy, adda kadi scientific nga ebidensya partner Rafi maipapan iti kaingin kan farming productivity. Mabalin nga agtalinag iti nasaya at apit para kadagiti mula akas iti pagay, mais, kamuti. Iti dumapay iti bumasit ti apit no sagadsat kaingin. Bumabati kinabak ng tidaga ken apit mapukaw dagiti nutrition kas iti nitrogen ken organic matter. Iso nga mas paspas maawan iti uno kumapoy iti daga ken bumasit iti produktura na uno produktibidad na iti dumapay iti panagkita ti siyensya iti depende iti kondisyon na po. Asang kapasiti ti panangi pagpagadag iti dadumang ti kaingin kat saan lang anasaya at wenno dakas kagayam nya mabalin masustinir no adaan iti nasaya at panag aywan ken basit lang ti tao di ay gagayam ken kakabsat. So partner maingan niya pa iti mabalin nayon tayo pa. When partner Rafi, ipakita dagiti panag-adal dagiti sistema ti agroforestry kata mangpataod iti nangat ngato agita ken nasaysaya at
paut a panagruwar no idilig daytoy iti sistema ti kaingin. Ipakita pa kit iti daduma a panag-adal nga aging nga iti mamitlo a daras anangat ngato ti ganansya. Ken epektibo ti kaingin kapagayam para iti short-term production. Ngam dagiti natural a sistema ti panagtalon akas iti agroforestry ket ad-adda a mataginayon ken produktibo iti napaut a panawen. Kas pa ng ituli partner Rafi, kas ano ba konektado wenno nakasilpo ti kaingin iti indigenous knowledge systems and practices wenno daytoy makunkuna nga IKSP. Gagayong kakabsat, iti kaingin kat nakasilpo iti indigenous knowledge system practices, IKSP, gaputa iparang na dagiti naindaklan ang panakaamok ng kaugalian ti agrikultura dagiti umili na ipasa manipod kadagiti napalabas wenno naglabas na henerasyon kagayam na. Ti kaingin wenno putol wenno kadagiti kayo ken panagpuor ti mula ket aramitan babaen iti panakaamo iti tiempo. Wenno panakaamo iti tiempo kinapigsa ti daga panagmula iti nagduduma amula ken panagpabaknang manen iti talon. Amo dano kaano amang dalos iti daga agmula ken bayan ti daga tapno agpapigsa manen wenno agrecover manen. Nakasilpo mo ito iti kultura pamati ken panagtitinulong ti komunidad. Dagiti trabaho ti panagmula ket kankanayon may turong babaen kadagiti ritual ugali ken panagiinnadan no maaramid iti nasaya tapno maaramid ti nasaya at awagas. Ti kaingin ket mangipakita no kas at the IKSP ket panagpagdipunan iti panakaamo iti kinabaknang ti aglawlaw biag panagraom iti kinatao ti daga. Yon partner Maing. Ayan, amin nga inbaga ni partner Rafi ket kas panang supporter iti makunkuna nga biodiversity. Nupay kasta dagiti moderno a panang pili ti nang pakapoy kadagitoy nga aramid. Amang iturong iti ababa a panawan ti panakabaybayan ken panakadadael iti aglawlaw. Ken makatulong mutlaeng ti nainsigudan kaamuan amang taming iti panagbalbaliw ti klima, babaan iti sustainable farming, agroforestry, makontrol pa iti panagpuor kan panakasalakni dagiti sagrado a kabakiran. Katasakbay garuda kapagayam nga ituloy ti maninday ito programa tayo. Agpatukar kami pa iti maysa kanta nga mangliwliwa kadagiti listeners ti Radyo Sagada 104.7 FM. Ang muling tulaw
kabigatan ng maghapon niyang trabaho na muli niyang naikupo. Pagod man ang kanyang katawan, sa puso niya'y may kasiyahan. Siyang magsasaka na aking dinadakina, siya'y aking kilala pagkat siya'y aking kuya. Lupa ang kanyang kayamanan, sipag ang tanging puhunan. Maghapon na sa kabukiran, tiniis ang kabigatan ng maghapon niyang trabaho na muli niyang naikupo. Pagod man ang kanyang katawan, sa puso niya'y may kasiyahan. Siyang magsasaka na aking dinadakina, siya'y aking kilala pagkat siya'y aking kuya. Katantay garud kapagayam ng ganti kanta ni June Utlag nga napauluan magsasaka kata itultuloy tayo tagarod ti programa tayo nga ang kagong is na radyo partner Rafi. Agagayang kang kakabsat na yung paglatapa ng kayo amin, so ito yung adin siya pa nag-contentan, iti pagkabuklan amin sahi gagayam kang kakabsat na niya, kati kaingin kat saan analaka pagimbagan nasayaat gagayam. Wino dakas laeng. Ipakita dagiti adal asayan tipiko amabalinday tuy aman sustiner kan agited abit. Nunournos iti panagaramit na, panangaramit na, iso anada iti umiso at tiyempo apanagin na natin daga tapno makasubli iti kinabaknang na. Nga magbalinday tuy adi na sustiner kan bumasid ti apit. No bumasid ti panagin na iti dagaga po iti kakurangan na, kakurang ti daga. Panagado iti tao kan panagbaliw ti aglawlaw. Isu ay ti kangrunaan aleksyon kat mabalin laeng nasustiner ti kaingin no naurnos kan naited iti umiso at tiyempo ti daga makapagsubli iti kinabaknang na. O partner, maing. Awan Rafi kata ti kaingin iti ditoy Cordillera kata maysa at tradisyonal a sistema ti panagtalon a mararamid agingga ita adalaeng ti medyo nagbaliwan na ng runa kadawyan nga mararamid ti Enero agingga iti Mayo no dry season gapuda ito iti geografiya kultura ken kasapulan iti panagbiag. Ken kabayatan na dagiti panagbalbaliw iti moderno a panawan ti na magbalin iti daytoy saan unay a mataginayon ken adda a makadangran iti aglawlaw. Ti kasayaatan a solusyon ket ti panang papiksa kadagiti na insigudan na sistema ti kamuan ken panang pasayaat kadagiti farming practices ken panang salaknib iti aglawlaw. Kat dito yung garot kapagayam nga malpas ti panagtalantan mi ken ni partner Rafi may papan iti kaingin iti Cordillera nang runa kadagiti nangato a paset ti Cordillera wenno upland areas. Kat salamat iti panagdengegyo. Let's stay informed kat salakniban tayo ti aglawlaw tayo para kadagiti sumaruno a henerasyon.
Katasyak ni Maing kadwak ni partner Rafi para iti programa nga ag-agkong isnana radyo gawis ay masdem. Radyo Sagada 104.7 FM. Mun kasing tako amin ay mun ibingay, iskanta, liwliwa, yadama. Dak kayo ng biyag di Radyo Sagada. Dong dong ay